Salibonani, salibonani. Yebo. Linjani lonke? Siyaphila. Nibathebe njani ngemakhaya? Bayaphila. Hayi, sithanda ukubonga iNkosi ukuthi sonke siphilile, lasemakhaya sibatshiye baphilile. Sithanda ukulibonga njalo ngokuthi libe khona namhlanje. Silapha si-celebrate imisebenzi kamama wethu. So lizizwe le feel welcome, feel welcome. Sokusithi ngiyenza okwesikhalana. So begin our day, we want to ask Sister Masuku to take us to the Lord and bless our function before we start everything else. Sanibonani. Asikhothamise amakhanda sikhuleke. Baba Nkulunkulu, sithanda ukubonga ukusigcina singabaphilileyo kuze kufike leli langa lanamhlanje likamhla ka-27 September elihlelwe nguwe, asokuhlakanipha kwethu, kungumusa lwakho uthando. Sinikeza udumo ngakuwe. Baba, sithanda ukuletha iprogram esizayiqala khathesi. Sicela ukuthi usikhokhelele, sicela uMoya wakho oNgcwele uhlale kuyona le ndawo. Baba, siyakwazi uSathane akajabuli uma ebona sijabulile, akajabuleli izinto ezinhle. Kodwa ngoba wena wamnqoba, siyakwazi ukubana Jehova uzasinqobela. Sicela ukuthi konke okuzayenzakala sikunikela kuwe, khokhelela Jehova. Xa siphuma lapha, wonke umuntu aphume ejabulile. Baba, sithanda ukumletha uSister Dinto, umama wethu. Siyabonga ukusihlanganisa naye Jehova. Wena wamletha kuyona le ndawo ngoba unesizathu. Baba, siyabonga namhlanje sokufikile isikhathi sokubona hamba ephumula. Konke lokhu kuhlelwe nguwe Jehova, sinika udumo ngakuwe ngoba uphume Jehova ephila. Siyakubongela konke lokhu nesiyokulunga. Sicela ukubana umgcine ube laye, sizahlala simkhumbula Jehova. Bese sithi lathi Jehova singabantwana kuningi sikufunde kuye. Sicela ukuthi Jehova sikuthwale, sikwazi ukuncedisa ama-clients akho ngendlela oyifunayo wena Jehova. Siyakhuleka sithembele kwelakho igama, siletha imuli yakhe, siletha i-health yakhe Jehova. We pray ukuthi uNkulunkulu abe health spiritually, mentally, physically and social. Simletha ngakuwe Jehova. Siyakhuleka ngoba nathi throughout the day we pray in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Kuthiwe amen. Masithi amen, sithi makube njalo. Sithanda ukubona umthandazo o-powerful namhlanje. I want us to deal. Ngithanda ukuthi siyehlise izicoco zethu. Sesiloka sithi sister so and so, sister so and so, asakwazi ukuthi singale e-Roman Catholic kumbe silapha ekliniki eChabalala. Today sizaqambana ngamabizo. Are we okay? Is everyone okay with it? Yeah. Right. At this moment in time, we want to call upon the sister in charge ukuthi abuye azothi ukwelamukela ngokwendlela, ngokomthetho, the way we do it at Chabalala Clinic. Sanibonani lonke. Sanibonani lonke. Yebo. Ninjani? Ngicela ukubona abajabulela leli langa lanamhlanje. Siyabonga uNkulunkulu, kuyakhanya ayihlali ijabulele. Siyabonga lo makoti wethu ngani uyasibayinda. Okay. Siyazamukela eChabalala Clinic. Mina engikhulumayo nguSister Esisibanda. Kuthiwa nguSister in charge we-clinic. Kodwa namhla sithe sidirola, ngithi lamhla ilanga lethu lokujabulela uSithabiso. Yena noma ne-65 years uzawuthi nguSithabiso. Siyalamukela eChabalala. Sicela lonke elithe lafinyelela ukuza lapha lizizwe lifudumele, lizizwe lisekhaya. Isikhathi esinaso isikhathi esincinyane kakhulu njengoba nibona ukuthi isikhathi sesihambile, so sithi khudumalanini, kholisanini, lidle uzawube kukhona kuphekiwe, likudle lakho likukholise, litshele ukutshoyo kuSithabiso. Otherwise be at home, feel at home and enjoy the day. Angenzi njengabantu abayamukelekileyo. Kushoda ngaphi kathi? Are we served? No. Kukhona ohlulukelweyo? Kukhona oku-wrong? And we are celebrating umsebenzi. Abanye bathi ngugogotha, abanye bathi ngusister, thina sithi ngumamtha. We fondly call her umzali. Ehe. So sizacela ukuthi omunye wabaphathi ongu-community health sister wethu, umphathi. uEsisibanda abuye azosinika ama-introductions of who is here so that we are on the same page before we go forward. Uthi amen. Amen. Sanibonani. Yebo. So ngithanda behle bengikhangele, angazi ukuthi ngikhangelani ukuthi sishiye ibizo, so every time ngama kuyabe lokhu engikhangela. Yeah. Hayi ngelami. Right. Lisifakele ithiwa nenhlabathi lapha. Right, ngithanda ukuzehlisa phakathi phambi kwenu lonke. So mina ngiza ama-introductions ethu sa-introduce abe-staff, then sizacela umama Jintho laphana ukuthi omunye we-family member abe sesi-introducela abela. So lapha abakhona sithanda ukwemukela ama-visitors ethu. Silo sister in charge uKate Mpofu oweNkulumane Clinic, siyabonga ukuthi libuyile. Ubuye lo Mamguni naye uMamguni siyakwemukela. Then bonke laba elibabona begqoke i-blue babuye namhlanje bayehle kunleke bevele Botswana. Ngama-imports lawa abeTshabalala Clinic wonke laba sithanda ukwemukela i-staff seclinic. Lapha sihlangene sonke all grades njenge-one family, ngibona sonke sigqoke okufananayo, sonke siyi-one family namhlanje. So then I think okwakhathesi yibo abantu baba sorry bengamboni bese ngikhohlwe ukuthi ubaba uBhanda u-SCC wethu khona lapha. Siyabonga baba ukuthi ubuyile wazosixhasa. Ye, nguye ubaba uBhanda, unguye osilinka le-community, sisebenza naye le-community thina sisekliniki. Then at this juncture senzacela omele imuli yakomama Dinto ukuthi abuye azositshela ukuthi sihlangana labobani njengobana thina sesilitshengile ukuthi singobani. Ngithanda ukubingelela ngibonge elikwenzele umama. Right, ngiqale ngizitsho ukuthi mina ngubani, mina ngumzi ngaye. Uyimbokodo esihlangane ngayo ngu-anti yini. Kodwa ekhaya simbiza sithi gogotha, sithi mamtha, labazukulu labo bathi mama kwezinye isikhathi. Ngingaka umama esihlangane ngaye ungikhulise from a young age, from a small boy. I'm sure ngike ngangena lapha ngahlatshwa ngakhala. So ayithanda ukubonga lokhu elimenzele khona. Ngisithi mama ayi siyabonga. Sibonga uhambo lwakho lolu olube luhle olufike lapho olufike khona namhlanje. I'm sure usiya phambili will continue serving the community as you have been. Angihambi ngedwa, ngihamba lo baba uMkhwananzi ongumna wakhe kamama esihlangana naye. Sihlangane futhi lo mama uMrs Ngwenya ongumna wakhe ka-aunty. Ngihamba ukuthi lo mza wami uZandi engumntwana futhi kumama ngapha. Lo mzukulu Mpo, lo mzukulu Mpo la esihamba sonke. Singumndeni sithanda ukubonga elikwenzileyo. Sithi hayi asikholise nini kube kuhle. Mama, itsho yethu. Njalo. I think sizabe senza siloka sithi fahla, siloka silinika amambijana silingenise empilweni kamama uTha. Umphathi omkhulu usendleleni. Uzabuya laye, sizamnika ithuba lakhe ma esezile, singamangali ukuthi sesibuyela emuva nxa esefikile. So yikho akade ukwaziswa lapha ngumphathi. So like I was saying, ukuthi sizabe senza silinika mbijana, sithanda ukuthi silibize kahle namhla ibizo likaMamthabo. Thina lina lilibiza isikhiwa lithi nguDinto, hayi ke Dintho, ke Dintho. Ehe, today re shapa Dintho sibetha le ngoma. Aha. As we move on, as we continue with our program, we are going to skip the guest speaker for the moment because she's the one who is on the way. We want to give Umama Ndebele. Alright, hayi, kulungile. Bakithi, akwazi ukuthi ngiqalele ngaphi. Ukuthi ngijabule kakhulu ngaleli langa. Kumbe ngidane kakhulu ukuthi usisi usesiyahlala ngekhaya. Angikwazi engizabe ngisiyaqamela kuye ukuthi ngithi sokunzima lapha, senze njani? Uma uThinto, ngiqalisa ukusebenza naye lapha kusukela ngo-December 2005, which is almost 20 years now. Sisebenza sonke khonapha eTshabalala Clinic. Ungumthunzi, ungudadewethu, ungumama, ubabakazi, ugogo wabantwana, konke nje. Sibe yimuli ngokusebenza ndawonye lo Sister Dinto. Okokuthi ngikhumbula ngomnyaka ka 2012 ngilomzukulu owazalwa eyiphumile. Anti uyakwazi lana amaphumile, kwesinye isikhathi uyehluleka ukuphefumula, uyehluleka ukuthini, kunzima khona lapho. Umzukulu lo wayesele lonina lobabakazi. Ngatshela lo makhelwane ukuthi bakithi, ngisake ngiphume ngikhangelele abantwana. Abantwana kwathi umntwana esehluleka, bathi hayi, umakhelwane i-taxi driver kodwa nguleyini. Badinga i-phone number kaSister Dinto, bambiza ngobusuku. Ngobusuku bona lobo uSister Dinto wathi esizwa ukuthi ipremature liyagula, wagijima ngemota wayathatha ipremature lonina, baqonda kudokotela esibhedlela. Ipremature laliphathekile, balincedisa ngendlela abancedisa ngayo, wabuya wabaphendulisa ngekhaya. Wabatshela njalo ukuthi kungaba lohlupho, likhululekile bantu abami, bazukulu bami. Kambe luthando olunganani, bangaka abangakwenza khonokho ukuthi avuke ngo-2 a.m. aye emzini womunye umuntu ayosiza? Well done, Sister Dinto. I'll never forget that, for saving a life. Umntwana wakhona khathesi ngufomu 1, yena lo wamsizayo engephuthelwa. Kunengi ngeze ngabala ngakuqeda. Bengisithi nxa ngingaba stuck ngomsebenzi, ngisondele kuye, bese sile joke yethu esithi icala selimbula ingubo lingene seliraha. Akangizwa ngisithi seliraha, uthi yini, sekutheni? Sesihamba-ke sincedisane lapha abengingancedisa khona. Ube ngumbalisi omuhle ofundisa abantu abaningi. Angazi abangena kudala ku-city council, did we know that she was one of the writers of the Edlis? Yes. Praise God, hallelujah. Yes, wayengumbhali wezingwalo ezokubala ezidirector isizwe, hayi i-community, isizwe from the ministry. Wow, that's wonderful, angithi? Yes, uphathe i-family planning, wafundisa. Sike sathola umvuzo, sathola i-trophy nge-family planning khonapha la ngisengisebenza khonapha ngo-2007, ngisawazi. 2007, yes. I-trophy leyo yazosuka isisiye Northern Suburbs Clinic kungenxa yakhe. Bathi befika lapho bathi, "Ah, mbani owenza lokho?" Ngathi siyenza sonke khona, bathi ah, ukhona la kanye kwaba nguye waphumayo ibizo lakhe ukuthi ubesenza khonokho. Bakithi ngingabalisa ngingaqedi, kunengi asenzele khona. Ngakho ngaleli langa ngithi, ladies and gentlemen, family and friends, distinguished guests, we are gathered today to celebrate Sthabiso Dinto's remarkable career and bidding her a fond farewell as she embarks on her retirement journey. Over the number of years which I've mentioned, almost 20 years, Sthabiso has been an integral part of our clinic, our community. Her dedication, expertise, and passion has made a long-lasting impact on countless lives. I've shared what she did remarkably. As Sthabiso begins this new chapter, I want to express my deepest gratitude for her friendship, guidance, and support. She has been an inspiration to me and many others, and her legacy will continue to inspire future generations. So as you enjoy your retirement, I hope you will take time to relax, recharge, and pursue your passions. You have earned it. Congratulations. Sthabiso Dinto, on this remarkable achievement, may your retirement be filled with joy, love, and adventure. Cheers to you, Dinto. Ezandleni njalo, ezandla ezikwanileyo, ngathi indaba ngathi ngizizwele isikhona ya besayilungisa laphana. Bengifuna ukulitshela ukuthi belikwazi yini ukuthi second name yakhe kuthiwa nguNozibusiso. Ehe, she's been a blessing to many of us here. Ulandela ibizo lakhe, kuyamlandela kuphela kuyizinto kwangikhona. Qala ngicela ukulibingelela lonke, linjani? Siyaphila. Yawazi ukuthi sihlangene ngobani lapha? Mina ngikwazi ukuthi sihlangene nobani. Ngicela nje ngakwazi. Angikwazi sihlangene ngobani lapha. First of all, I would like to honor our CNO, DCNO, sister in charge, ladies and gentlemen. Uqala ngiyalibingelela lonke lapha sihlangene ngomama wethu, usisi wethu, ugogo wethu ngenxa ye-retirement yakhe. Lapha ngisebenze naye usisi wami, usisi, i-family friend okweminyaka eminingi kakhulu. And ebengusisi olobuntu, othanda wonke umuntu, kakhethi ukuthi ngubani, kakhethi ukuthi uvela ngaphi. So lokho sisebenza kunjalo iminyaka leminyaka silapha eChabalala Clinic. Wayengumuntu othanda i-smartness, ingcekeza kayithandi, idoti kayithandi. Uyafica le roomini yakhe lapha asebenza khona usisi wami waku-smart, very smart. Ngicela sibe yi-good example usisi wethu nge-smartness, always punctual. Thina abanye siyehluleka uba punctual, but yena always punctual, always punctual. Esenza imisebenzi yakhe ngokufanele akwenze. Ngizalitshela enye indaba usisti kwelinye ilanga. Ngangi-stressed up, ngile-stress singishayile ngingikhaya. Wangifonela wathi mna wamenzani? Mna akula. Wathi ngicela ugeze masinya ubuye. Ngageza sibili, ngathi kade ungibizelani? Wathi asambe etown. And indawo yangikhona ngiyazi, lakathi ngiyalitshela ngilama-photos layo engikhiphe out for breakfast ekuseni. Mina sisi kade ngingakanathi, uthe asambe kuphela wena. Hayi, lakanye sahamba, fika ngale sengidiniwe, ngathi kade vele umbizeleni. Angabona uyazi kuhle kuseva everything, kumnandi kunjani. Bangalishuwa ongathatha umuntu vele ukwazi ukuthi usebenza umsebenzi ophansi, umthathe uhambe naye endaweni enjalo. So usisi wami lo ayisiyo sisi kuphela, is a family friend. Abantu abakhe nxa kwakusenzwa ama-birthday ngangisiba khona, nxa ngakimi kulama-birthdays ngangisiba khona. Bonke beyifamily la akule ngingamaziyo, ngiyakwazi bonke. So hayi, ngiyakubongela kakhulu sisi wami nge-retirement yakho. uNkulunkulu akubusise, ukhule uze ukhokho kuyedlulise lapha. Ngizakhuluma i-short simple speech. Congratulations Dinto, you are a hard working and ngingqulele ifoni kagogo. And now it's time to enjoy your retirement. Wishing you love, joy, happiness in this chapter. Farewell, wishing you the best. Hayi, siyabonga, siyabonga. Ngiyalizwela bona yini. Liyasibona isicathulo awumele lisigcwalise lapha ukuthi sikhulu kanjani. Kuthiwa kule OCD, she's a clean freak, she's a perfectionist. Lina liseleyo ngiyalizwela ngoba sesizalifundisa isibulawayo. Thina we got the right things. We were taught well. So as we move on, we want to ask someone. Ah, all right, sizathi ingoma idlala de mbijana like linyikinye imizimba bona ngani selinamathele ezitulweni. While we also take this opportunity to welcome those that walked in late. Hayi, asikho ukuthi kasilibona, kasiliboni, silibonile litshaya grand entrance. Welcome, feel at home as we continue. So nansi ingoma. Owomndeni elungiselela ukubuya la ukuthi azosinika ispeech, kumbe ngumalukazana kumbe ngusani, angazi ukuthi abomndeni bakuhlele njani. 2,000 yokuthi give people their flowers. Yes. Thank you so much for honoring my mother today and giving her flowers while she's still here to hear all the good things. If anyone is more deserving, it's her. You know, Umami, I met her 15 years ago as Umalokazana. And believe it or not, in that 15 years, we have never fought. Never even once exchanged a bad word. And I think it's just testament to the kind of woman she is. She has been a mother, she has been everything to me. We have gone through all seasons of life. If there's one person I know who is going to have my back and be a shoulder, whatever I go through, it's her. Without a doubt, she'll stand up. You know, we go through situations in life. We stress, she is graceful, she's a rock to the whole family. So, Mommy, go and rest. We love you. Thank you. We love you so much and we appreciate everything you do for us. Mpho, take good care of Gogo. She is retired from here. You do your piece as well. Thank you so much. Ma'am, sibonge, as Uzandi said, sikhulisile ngekhaya, silaba sengikhulumela nina labafowethu abangekhoyo. Ngizabaqamba ngababizo, hopefully I don't forget anyone. Ngqabutho, unguyena umntakamama, uLuba, umzukulu uTwandi, uLemi, uLikwa, uLerato, uZolani, uThabo, loMongi, ngibone ngani ngibakhulumile bonke. Mam, siyabonga. You've been a rock in the family, and as we can see, you've also been a rock in this community. And we wish you all the best. And enjoy your retirement. Hayi, siyabonga malumzi, siyabonga amazwi amnandi, amazwi amahle kangaka. Yeah, siyabonga. Siqhubeka siloka siqhubeka ngohlelo lwethu, sibabonile abanye abaphathi abavela ngezindawo ngamakliniki atshiyeneyo. So singalivaleli phandle. Mayekhona ofuna ukuthi 1 2, angithi ngilitshelile ukuthi ngamafitshane, umuntu engenabo ulwazi amqhweba. Mayekhona ngikhululeke, feel free and come and say a few words to our mother here. Besacabanga besadecide ukuyikrinka kona DJ. Baba Bani, awukho nifuna ukutsho ngamafitshane? Ngiyabonga ithuba enginikwayo. Ngiyamukela lonke emdlalweni kamama wami. uMrs. Duto, ngibona engumama wasebenza lo mama wami ozalayo. So ngiyajabula kakhulu ukubana ngakhethwa la kube ngibe kukhomithi yakhonapha eklinika i-HCC, ye-Center Committee. Senze lo mama uDinto kwesikhathi eside. So siyajabula ukubana ngumuntu osenjani ose-retire, kodwa yiku-retire umsebenzi, kodwa impilo ayiqhubekele phambili. Siyabonga kakhulu ukubana lami ngibe ngiphathe this occasion. Kuyinjabulo enkulu kakhulu ukubona amanye amanesi. Ngiyabona nje usista Mpofu laye futhi wasebenza lomama, so ngilapha angilahlekanga. Sizajayela sonke njengamanesi. Umama ungoke laye futhi nxa ngisiye eTower Block kuthiwe ngale sihlala sibonana khona ngale sikhulumisana, engicebisa laye okunye okumele ngikwenze. So ngiyajabula kakhulu lempilo yami, ngiyajabula ukuthi mina ngiwondlwe ngamanesi. I-health yami angiguli. Ngabuya lapha ngo-2001 ngisuka ngikhaya, no, 2001, ngo-1991 ngitshata. Ngabuye ngikhaya, indlu yangikhaya iseTshabalala lapha. Umama wathola enye indlu eLuveve lapho esasihlala khona. Mina ngawuzwa ngumama, ubaba wabhubha 6 years. So sisuka khona ngale ngiphenduka lapha eTshabalala ngo-1991. Abantu owakuqala wazalelwa khona, owesibili wamukelwa khonapha, kodwa wasesiyazalelwa eNkulumane. Kulapha engathi yavalwa khona maternity, ngathi yayisisu, kodwa abantu babesabuya ngapha for i-maternity, konke khona kuqala okwenzakalayo. But sesiyabeletha, unkosikazi wabeletha ngaphi? ENkulumane. Owesithathu waya eNkulumane, kodwa angazi kungathi kwaba lama-challenges, wasesuka waya ngaphi? Wabelethelwa eMpilo. So hayi, ngiyajabula kakhulu ukubana umsebenzi lo ngumsebenzi omuhle engawubona kumama. So enkonzweni umama sasingayazi ijekiseni, noma sathithwa nje khona nje ukuthi singabantwana, but impilo yonke mina ngahamba eMpilo ngisiyakhitshwa izinto. Ngifika khona ngale kwakhanya abantu ukuthi uyagula, kwenze njani? Mina hayi, ngibulawa izinto, ngakhitshwa izinto. Yinto engayilandayo ngaphi eMpilo. Njalo lapha futhi ekliniki wayesithi ukuba healthy kuhle. Kwakulo umabhala uNcube, ubaba lami uNcube, ngabuya khonapha ngalimala, ngawa, limala ngahluzuka. Ekulimaleni kwami khonaphana sengibuye lapha ekliniki, wadinga ilizwi lami, waphendla waphendla walisweli, kodwa hayi, ilizwi lakho alikho la. Ngathi hayi, mina phela ngithembele e-HCC, ilizwi lami lizasweleka kanjani? Wadinga wadinga, alibonakalanga. So agcine sesithi wawabuya uzoyelatshwa. Mina hayi, ngiyaqala, kodwa hayi, ngabe ukhulume kudala, amabizo alapha ngabantu ababuya ukuzelatshwa, bona uzakuyelatshwa ngesinye isimanga esenzakalayo khonapho. So wasithi no, keep healthy, keep healthy. So ngiyajabula kakhulu nxa ngilapho ukubona umama wami e-retire. Ngithe ngikhulume nami khonokho ukuze lami ngikhululeke, ngibe lethuba elihle lokumanga. Angazi ngizaphinde sibonane. Awubonana, sizabonana, sizabonana. Siloka siqhubeka samukela abangenayo. Esinesini phela kula retirement kuyafana nasesipholiseni, i-rank ihlala iyi-rank lanxa sesitshayisile. Ingane ezihlezi ezitulweni, izitulo ezingcwele, izitulo ezimhlophe, lingabona abadala bengena, hlalisa abadala ezitulweni. Futhi lizasola ukuthi yimi MC nami. This moment in time, I think sesalelwe i-activity eyi-one before siqalise ukuthi sijabula sidle. Ngibona ngani sesilambile, i-lunch hour isi-overlaphile. So before we present our gifts, we still haven't done the major. So Semphakamile njalo njengomnikazi womuzi, zabe lokhu emphakama lingcolele bakithi. Sathanda ukwamukela asebethe bangena. Sizakwamukela uDiseno, uMrs C Banana ezandleni. Samukele njalo ucommunity health sister u-S. Chivasa owe-Dr Shenandi ikliniki yethu yesikhiwa. Siyabonga shuwa abaphathi, siyabonga abaphathi shuwa la sigracers. Sesizwa sikhudumele kakhulu, sibonge njalo sibonge ukwamukela futhi ucommunity health sister wethu wemagwegwe u-Ndlovu ezandleni. Indlovu bhabhayisa abantu phela bakubone kulamanye amavizithi esilawo angawaziyo. Siyabonga. Siyamukele njalo ucommunity health sister wethu wephumula South uMasume. Yes, siyalamukela bonke abanye khona engababona abangene. Hayi ucommunity health sister oyemakhaya ukuthi hayi angiphakamisayo uqakathekile. Ukuthi uphakamise ucommunity health sister walasekhaya. Usisanye wasenza kakhulu sister Dini. Kakhulu. Sister Nyosi, akazange akhanda ukuthi babhayise umnesi wakho. Alright. Hayi siyabonga. Sesizacela ukuphakamisa umama wethu ongumuntu omdala esimnikele ithuba ngabona seyedlisile amagetsi. Lani lonke lilapha, who took your time, your precious time to come here. I was traveling from Harare this morning. Mrs. B. Ngicela umbambele ngale. Angazi kumbe ngale lapho uzayenze njani. Hayi ngizazama ngizathi sesisuka ngale kumbe ngizayenze njani. You know why I couldn't miss this for anything? Usithalo sangena sonke umsebenzi lapha ngo-1992. Sangena sonke umsebenzi ngo-1992. Yeah, sonke singo-RGF. You see how long she's been here? Yes. Abanye baselizele lapha mathike. Abanye ngiyazabati. Udinto engena umsebenzi lapha ngo-92. Mina ngaphuma aphinda ngabuyela kodwa akazange athethe. From 92 udinto akazange athethe. Dinto, we thank you. We thank you for that commitment as Health Services Department. Ngimilapha ngimele uDr. Swati, noDr. Falai, le Health Services Department yonke. Kade ngithuma uMrs. Bhalana kodwa kadaya. Wothi ngehle ngigeze mbuye. Ngizothi thina Health Services Department siyabonga kakhulu. Siyabonga for all the commitment you have had lapha eCity of Bulawayo. We've had good times eCity of Bulawayo, singena lapha yonke into ayikhona. Silise paracetamol, silise amoxicillin, silise tiye yabonesi, silise sinkwa. Yakhumbula wangena kuyazi. uDinto wangena yaze lesi sikhathi. Sisathi ngethithi yami siyaphiwa itiye sibuye lani? Lesinkwa nochaka kanti wangena yaze lezani uDinto. Kusasele mithi yonke. Sisavula ngesandla ukuthi sihlaba ama-injection laphana sisawoda ama-pocket medicine. Izinsuku uDinto angena ngazo. Kudala lisazikhumbula. Ngo-1992 ngo-August uDinto engena umsebenzi la. uDinto wangenela khona lapha eTshabalala. Wangenela lapha eTshabalala uDinto. Wasuka lapho wayekama. Wasuka wayekama. Ekami ngale, it's a very, very busy clinic. From 1992 to 1993, wayelapha eTshabalala. Kwakusesele maternity center those days. La, sasivele lapho kwakuyi-postnatal ward. uDinto khona history yonke naleyo. Okuthiwa na organizational memory ibuzwa ebantwini abanjani? Abanjengodintsho. UDinto wasebenza lapha, wasuka lapho wamuva waya eKami Road Clinic. EKami Road Clinic etown ngale. Kwakubhizi ngalezo nsuku ama-industry esasebenza amaningi ama-industry. Kugulwa ngale Kami. UDinto wayeseKami. Wahlala eKami ngale until 2002, year 2000 eseKami. Elokhu esebenza eKami. Esebenzela iningi lakoBulawayo. Esebenzela idolobho lakoBulawayo e-Health Services Department without tiring. Wasuka eKami wabuya eMaqhawe Clinic. EMaqhawe Clinic wasebenza uDinto eMaqhawe Clinic ngale. Wasebenza waba ngu-sister in charge. Andiba ngu-sister in charge weMaqhawe. Ungu-acting sister in charge weMaqhawe. Waba ngu-acting sister in charge weMaqhawe. Mina ngu-community nurse wangaphi? WeMaqhawe. UDinto showed a lot of leadership qualities. A lot of leadership qualities. Very cool njengoba nimbonile. Very hardworking, correcting in the nicest of ways. Very much unlike some of us. Right? We have to say, nathi siyahamba. Kumele sizamuka. Ngoba okumele kube khona sizakuthi. Sasebenza sonke eBaqhawe noDinto. UDinto wasebenza eBaqhawe laphana up to 2004. 2004 laphana wasebuya nga eChabalala Clinic. And khona ngale Maqhawe engu-acting sister in charge. IMaqhawe yema, it was a new clinic, if you all remember. At a new clinic, the sister in charge passed away. It was then passed on to Dinto. She ran that clinic and made it what it is today. Wasuka lapho wabuya lapho eChabalala. eChabalala lapho angikwazi ukuthi wa-acta kangaki, ngingabala ngabe ngiqamba amanga. Ngingabala ngabe ngiqamba amanga. UDinto. And an actor as sister in charge, she did well all the time. Esebenza well. Kubuya amapost. Umuze, athi wena u-apply. Hayi, mina lingekele nini. Athi sonke siyakuthanda ukubusa. Ukhona ufuna ukubusa kabi. Hayi, there are very few people in life who are so humble in their own doing, ukuthi no matter how hard they work, even when they qualify, they have the qualifications, they prefer to be the woman who says, I, the white horse, to the man, may humility. UDinto was one of those women behind the door. I, katlapana, indaba singathanda. Ukhethi nangu wasebenza la yena uDinto. I-type ka-RGN yabesithi, sister, laphana indaba singathanda. Laphana indaba singathanda. Kodwa alawa ngena phela esizibeni, hayi mina hayi. Hayi mina right khona apha. But contributing a lot to the department. A beautiful midwife, a beautiful registered general nurse who did a lot. Even kubuya into ye-OIR, yibo ababengama-masters angikhona. Ukuthi siye lapha so ama-patients, lapha sithi, lapha sithi, lapha abantwana, ngcono lapha abantwana sibehlukanisenini, sithi lapha abadala lapha. You know, this is where the brains were coming from the humble people behind abanjengoDinto. I must say thank you very much, Dinto, for working for this city with all your heart. And uDinto ukuthi abe nje, mina ngiyamazi ngoba i-history yakhe ngiyazi kusukisela kudala. She's exactly like her mom. Her mom was exactly like this. A very hardworking mom who taught us how to be midwives. Kodwa very humble. Hayi, lapha indawo mntanami. Inalo voice, izwile voice yakhona. Engafanani le kaSelo. And I'm happy ukuthi ugogo passed that voice and that character and that humility to uDinto. And khonapha eTshabalala noma kunjani vele uyakwazi la ukuthi half the time e-head office ungathi hawu sister in charge kumbe khona kumbe kuthiweni udinto ukhona. Ye hayi akuright. Hayi sizabona. So not all the captains are thanked ngama-gadget nangama-colors, ama-uniform. Some of the people are unsung heroes. People like you are unsung heroes. But we thank you very much. To us as nurses, you have been a hero. And to us as nurses, you have held the light, Ganesi, to the end. To 65 years, you have held the light, Ganesi. Ukuthi kuthiwe noma uhamba laphana bekwazi ukuthi nangeyani unesi laphana uyahamba. Ndake ndibona ukuthi uDinto uhamba njani ekliniki la, uhamba njani uDinto nxa ehamba lapha ema-corridors? Ma uhambe nosisi up to this day ukuthi kambe uyakethi kambe kumbe ethi angithi uhamba ini i-nurses walk. In the cool voice, in the humility, she still maintains the light, the lighting care. And we thank you, Tinto. We just hope and wish we could have more youngsters taking after you. So, even in the clinic, we not even a day. I did not call them. Never ever. How I wish we could all take a leaf from a professional nurse like you, take a leaf from your standards, take a leaf from your humility, and move on in nursing profession to its end. And as you rest, I'm saying, go well, rest well. It's time for you to be looked after. Muli. It's time for her to be looked after. Man, alale mbizana avuke ngemini ethole selibhekile etheni mina ethole selesutenja. That's what we retire for. Thank you. God be well. Olendlebe unjani? Angithi bengilitshelile. Ngabona ukuthi sicabanga ukuthi ngiyahabaza. Before sisukumisa omunye ophibizwe nomunye ukuthi asiyethulela ama-present anamuhla. We just want to show umamethu ukuthi we are so grateful for her life. We are so grateful for imfundiso yonke esiyitholileyo socially and at work. She's been a well of knowledge in every aspect of our lives. So sizahlabela ingoma yethu. Leyana enteli zayibheka up base siyiqalile. So lingathuli phela magayi backing vocalist. All right. So here it goes. Somandla sidlulisa ukubonga sekukani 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 usenzelo kuhle. Amen. And we just want to show you that we're so grateful to God for her life and everything that she had to do in our lives. This moment in time, besicela umama uSihle Ndlovu asukume asethulele ama-gifts ethu esilawo namhlanje. Sanibonani lonke. Siyajabula ukuthi namhlanje sivakashele and all people are looking nice and healthy and good. We are so happy, please. What's this deep? I mean, I know her. I'm just saying more than 40 years. I can't even say 20 years. More than 40 years with her. So, Mrs. Wan, So mina I'll be prayer, I'll be miserable in this camp. Because bengijayele ukuthi anytime ngingabona something I'm stuck, sengigijima, sis, help me here. So I wonder who's going to help me. Njengoba ngikhangela lokho ngidinga, okuzasale ngincedise ukuthi labo avale isikhala sikadini. Right? Hayi siyabonga sisi. We did something for you. Mhlawumbe izandla zizimfitshane noba zinjani, kodwa we did something for you. Our things are behind there. So, eish. Cela amadoda angananga asisukumela nje asifakele lapho ngoba awufuni thina esingakwazi ukuthwala. Sibonga ukuthi uDinto was our mother, our sister, our gogo. Udinto could listen to anyone. Waze ufike erumini yakho ufike uthi sister, I've got this, sihlala lapha phansi now. Hlala phansi now. You will start talking to her. After that you feel good. Athi hamba kuyosebenza, I'm so right now, hamba usebenza. No, she could listen. Yes, she has all that time to listen. Ukuthi unjani, uyabona? Yeah. So lathi sithe njengestaff seTshabalala Clinic ukulalela kwakhe lokusithanda kwakhe lokusenzela konke asenzele khona. I know she will continue doing this. I'm sorry to stop it for now. It will continue. Right? Our first present, we bought uDinto i-solar geyser. Sithe njengoba segugile ukuthi abephakamisa igama siyebhala liyabona bazawuwathi Udinto between 1,000. We say ngosokukwanile lokho kanathesandi. So we bought a solar geyser. Then the second thing, we bought a microwave. Then our third prize, usisi wami uyathanda ukupheka. She likes cooking. So we bought a pot, ama cast iron pots, isetha khona lapha. So this is what we managed to get for you. Ukuthi lokuhlele so usikhumbule. Uthi ngitshilo sisi, ngitshilo abanami, ngitshilo gogo, ngitshile your friends, your family. Where are your family in Tshabalala Clinic? We love you so much. Ngakho esilabo sithi please enjoy your retirement. Okay. Then there is another present lapha from Kate. Sis Kate, now Kate, I have to this is. But I was Sis Kate. I can't open. She won't open it. Sis Kate, siyabonga. A present from Eunice Moyo. She's got a present for you, sister. I don't know if you could, but you call. Yeah. Oh, okay. So we take something, sis you. So sis you hambile drop-in. I know what I drop-in. What you hambile? Why can't you want you a present? So please, siyabonga sis you. Sorry. Please, I just keep it well. Right. We are almost there. Sesifike sikafi, sesifike. Yeah. Kodwa singakavali, hayi siyabe singayenzanga lutho. Sifuna ukumuzwa uMamtha esikhulumela laye. Futhi kasithiyanga. UMamtha uhlala lapha abangakwaziyo. Xa selifuna ukubuza usuphelelwe khona laphana e-consultation room. Phela awunasibhuluwayo la, ngitshelile, straightforward at least. So uma usuphelelwe khona laphana, she's just a phone call away, she's just a walk away. You can just consult. So we're giving her this opportunity. So Sesiqalisa ukukhuluma, ngicela i-team Shabalala isukume isinike okufitshane okungaka ethi uthando lwenkosi. Okufitshane kungaka. Uze thini ngiyiliva phela. Uthando lwenkosi luyamangalisa. Uthando lwenkosi luyamangalisa. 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 Uthando lwenkosi luyamangalisa. Hey, first and foremost, I'd like to thank the Almighty who held my hand and guided me through this long and winding road. Truly, uthando lwakhe luyamangalisa. I also thank him for having provided me with such wonderful people, our party, colleagues, friends, and family, who are all gathered here to celebrate this important day in my life. Thank you for the incredible gifts, but then honestly, the greatest gift I have received over the years is the privilege of having worked alongside each and every one of you. You have been my rock through so many shifts. You have shown not only me kindness and love, but also my whole family. You have seen us through moments of joy and grief, and we will forever be grateful for that. I will never forget the lessons I have learned, the friendships I've made, and the incredible selfless work we have done together. Thank you all again from the bottom of my heart. Ngiyabonga kakhulu. Usafuna ukukhala? Ufuna ukukhala? Bese mangala ngoba mina wangithulisa ngase ngafunda ukungakhali, angisakhali. So sizacela ukuthi khathesi bathi kukhatha i-cake, then after that we'll ask u-Abigail Msimanga to give us a vote of thanks and also pray for our lunch and bless it so that when we eat singaqunjelwa phela, kuhlale kusinike i-nutrition yonke esiyidingayo emzimbeni, lingabe stunted, everything should be balanced. Siyabonga. Thank you. the guys that are responsible to give us the vote of thanks, pray and bless our food, and then we can all break for lunch. Then he says, social afterwards. Sinomswana namhlanje. Yabo ukuthi sigqoke isishweshwe, sigqoke ijini imali. Yazi ukuthi kukhala lapha sasisesiruwe. Ngiyabonga. Thank you. All right. Abakhuluma nguSister Msimanga, ngiphiwe lithuba ukuthi ngibonge. Ngicela ukuzehlisa phambi kwenu bonke abathe bafika namhlanje. We thank you so much. Asilamlomo ezinkulungwane esingalibonga ngazo. Sizwile silabaphathi bethu abakhatheleyo abayehle emabhasini abayehle ezimotweni bevela khatshana. But bathatha ithuba labo ukuthi bezama bonke. We know it's Saturday, there are a lot of functions. Ukhona imisebenzi ekade ikhona somewhere kulabavela emsebenzini. But we decided ukuthi lizosijoyina njengeTshabalala Clinic. We are so humbled. Siyabonga kakhulu. Omunye nomunye lapho okhona ngicela azizwe ebongekile. Ngingakhohlwa bonke abayenza umsebenzi lo aba-successful, abasiphekela ukudla okumnandi, ngikwazi ukuthi kumnandi sisizathu sesikudle, ama-DJs ethu ahlezi laphana, our tall MC, Tshabalala crew, ngicela nizigqekelezele izandla abayenzi. Bazokumaduze nomama la. Uyabona ngikhali. Uthi namhlanje khali ngeke ngakhali. Ngikhalelini? Abengakhona ukuthi namhlanje abafaka kuprogram athi sebeyilahlile. But ngitsho usathane lamanga soze lizibonile bezana. Ngikhalile phakathi kweviki kwami igiro la. Ngathi selegiro, ngathi ligiro. Ngathi ligiro. Angahamba ngekhetheni. Ayikho ukuthi ngiyakhala. But today I'm so happy. Sister Nkosi, yazi bekumnandi ukusebenza lawe. Ube ngumama thina besimbiza umzali vele besimbiza umzali. I wish ukuthi nathi esiyawo Sister Msimanga sesipha. Yazi uNkulunkulu akenika that calmness. Yazi angikwazi sebekhulumile vele abanye. But ngendlela ade calm ngakhona, esithanda ngakhona isibane sakhe. Sometimes kusebenza naye kuze kubonge uyajabula uthini, but she's always calm. Uyenza into yonke ngendlela. Kunesinye isineke engake ngisidescribe. That's why sithi uqhubeke mawusele siruwe khona ngale Botswana, ufike uqhubeke usirepresente. Thank you so much, ngiyabonga kakhulu lokho. Alizwela la izizweni sibindi gidi. Kajahanga akaphuzi kaphangisi kuyasebenza. Sizanika umuntu short put lapha athi ukusivalela ngomthandazo abusise konke okwenzakeleyo namhlanje. Kutawuqala ngenkosi kuphetha futhi ngenkosi. Asikhothamise namakhanda sikhuleke. Heavenly Father, we thank you for the years of dedication and service Sister Dinto has given. As she transitions into a new season of retirement, we ask for your abundant blessings upon her. Grant her good health, a heart full of joy, continued purpose in her days. May this time be filled with rest, peace, and new opportunities to explore the talents and gifts that you have blessed her with. Guide her steps and let your favor be upon her always. Oh, Holy Father, we also thank you for this food that you have given to us. You have given this food in constant provision in our lives. Bless it so that it nourishes us. We pray in Jesus' name. Amen. Amen. Ay, siyabonga as we break for lunch. We just want to thank uNkulunkulu uzwile umthandazo, and his answers to our prayers are yes and amen to them that love the Lord. So as you go to eat, just remember that he gives seed to the he gives food to the eater and seed to the grower. So today we are those that are blessed. Let's be free. Asitsho ukuthi sesivalile umhlangano. As you eat, you're also socializing, you're also intermingling. Lingakhohlwa ukuthatha i-phone number. Akade sebelahle i-phone number, siyakwazi ukuthi amafoni ayacrasha, ayadelete izinto, what. Please get a number so that you know where to get it when you're looking for it. Otherwise, come back to Shabalala silayo laphana i-notice board. We'll give it to you anyway. So ingoma emuntwini, as we just sizavumela abadala, we will give them time to be served first, then izingane yile licinayo, abadala sebehlile.